thani yamna tangna phangzaba kumai amani ningol chakauba numit asina lakpada lamdam asiki ningol oibi ise isal ima event sing mi maphamda thamoi gi oiba yaipe paujel pijari matam punamakta nungai yaifaba nada yektaba saunaba khatnaba leitana saukhatba tangdu leitaba oiduna Maihorol-dagi nairaklaba nupi oibi kayagi mapung oiba thauna lingjelsu hena hengatpasu oirasanu hiyangai thagi nini panba matik magun leiraba ningol oibi khudingmakna khwaidagi hena khaurangna ngaijarakliba numit asina lakpada mabung mokwa kayagi thamoidasu harau mathoi kadana mase masal mane mandol kayada ningol sakaubagi barton tauba thinba chanari kumai asina sing tam anigi phajaraba nungsi bagi marisu sagatuna sing amadi tam